sünnituse soengu lahti. Iga selline väike asi on justkui rituaalne kuidagi selle sündmuse seljatamine, et esimene dušš, et pesen maha selle higi ja selle kõik, mis toimus ja nüüd selline väike justkui näiliselt mõttetu asi, et tegin krunni lahti ja lähen esimest korda juukseid pesema, aga ikka kuidagi on selline rituaalne tegevus. Eile ehk 2 päeva pärast Elsi sündi oli ka Leenu 4. sünnipäev, ehk siis tähistasime Leenut ja seda, et näiteks 4 aastat tagasi saigi siis minust ema ja 4 aastat, 2 päeva vähem kui 4 aastat hiljem sai minust juba 3-kordne ema ja oli tore sünnipäeva hommik, sõime omletti, sõime kooki, kinkisime Leenule fotoraamatu, kus on siis kaameraga tehtud sellised uhkemad pildid tema esimesest 4 eluaastast ja talle väga see meeldis ja siis meie Elsuga oleme ju tubased ja kodused, et ikkagi selline külm märts tuli ju tagasi koos Elsu sünniga ja Asso käis 2 Leenuga ujumas tervisekojas. Mooni magas õues peaaegu terve aja, nii et ma olin ikkagi Elsuga omaette justkui. Et lõpus viimased pool tundi olime Mooni ja Elsuga 2. Aga see esimesed 3 päeva on olnud väga rahulikud, nagu minu jaoks on olnud see vastsündine aeg nii mõnus, ma väga armastan seda aega ja tõesti, minus ei ole minu elus ei ole rahulikumaid aegu kui need vastsündinu ajad, et need on lihtsalt täielik idüll ja selline kohal olemine ja see tunne, et mitte kuskil ei ole kiiret, ma ei pea mitte kuskil mujal olema, mitte kellelegi midagi, et mina ei oota endalt midagi kui kohalolu ja keegi teine ei oota minult midagi kui kohalolu ja me lihtsalt oleme perega üksteise jaoks. Ja jah, milline pere meil on. Asso on lihtsalt imeline partner, kellega koos seda elu elada. Et tõesti, mina olen nii toetatud ja kogu meie tüdrukute armee on nii toetatud. Et vahel tekib siin selline tunne, et keegi kirjutas sünnitusvideole kommentaariks, et oi, Asso, sul on nii vedanud oma tüdrukutega, siis minul on selline tunne tekib, et ei, meil on Assoga vedanud. Kõigil on vedanud. Et kõik on nii hästi ja nii tore. Et Elsukene, haldjakene, meie lumikellukese haldjakene. Tudub ja mina siis siin kulgen, ei kiirusta. Tekib küll selline tunne juba esimesel päeval kuidagi, unustan ära, et ma sünnitasin ja siis tekib see tunne, et läheks sinna, et tahaks minna õue ja päike ka paistis siin eile Leenu sünnipäevad nii ilusti ja see oli reedel. Ühesõnaga, päike on paistnud ja on tegelikult aknast välja vaadates on väga ilus olnud, aga väga külm tuul on ja selline, et ega ma ei kiirusta ennast sündima kuskile midagi tegema ja see, et see õue minemise tunne on küll suur, et tahaks olla värskes õhus, aga täna õnneks on väga
sombune ja lausa lund sadas ja sellist lörtsi ja selline sula ja no väga hall ja selline. Nii et Maigi peale ka sinna oleme Elsuga siin mõnusasti soojas. Ma palusin Leenul endale lumikellukesi korjata ja ta leidis mulle märtsi kellukesi. Millised suured pumpsud. On üks tore lugu rääkida pärast lumikellukestest ja Elsust. Igal õhtul, kui Jussike magama läks, jutustas Johanna vennale ühe muinasjutu. Jussike kuulas ja imestas, kuidas õde kõiki neid põnevaid lugusid teadis. Väga ammu, kui sina olid alles väike tita, kinkis jõuluvana mulle ühe raamatu, kus on kirjas kõik need muinasjutud, ütles Johanna. Tere, Jussike! Mina olen Märts. Kuula, kevad on käes. Lõokesed juba laulavad. Vaatas tüdruk üles. Kõrgel taevas lendas väike lind. See oligi lõoke. Väikesel kolmepäevasel Elsukesel on esimest korda riided seljas. Kui armus. Jalgakene ja kõik. Näe, tädi Siiri tuleb. Meile tuleb siis Siiri sünnitusjärgsele visiidile. Mooni kohtub ka pärast enda sündi esmakordselt jälle Siiriga. Okei. Aitäh! Sain kohale, oi, kes siin on? Jaa, Moonikale ka. Kuitsad olid nii rõõmsad. Nii toredasti, et tükk ärkvaroleku aeg tekkis tal sinu tulekuks. Muidu ta nagu Ei pea nii kiusama. magab nii palju terve hommiku siin. Mul on mingi täielik sünnituse tsükkel. Märts on ju. No, see on ikka aastast aastasse märts on olnud. See on see jaanipäeva. Jaa, need titasid on. Ja vaata siis, kui nagu oma naisi, kes on minuga sünnitanud, siis mul ei ole nagu südant öelda, et ma ei tule. Ja. Aga nüüd mul on veel olnud. Eile oli üks marukiire kodus sünnitus. Esimene, ma jõudsin, ma sõitsin. Retta võitis kinni. Retta ei saanud karu, et hakkab tulema. Retta sa vaatas, et tagumik naisel läheb sellist vees oli vannis. Ja siis ta võttis mulle kõne, aga no siis ta kohe sündis, aga ma ei kuulnud mitte midagi, mõtlesin, mis nad teevad seal. 2 korda võtab kõne. Muidu peate alati nagu räägida, kui laps hakkab tulema nagu varemaks ja et siis ma olen nagu ühenduses ja ma sain aru, midagi seal toimub. Ta oli nagu ära, et ta nagu ei öelnud ka, ei teinud häält. Ei teinud, ta mõmise seal. Esimene. Hakkas valutama mingi, ma ei tea, 4 oli esimene valu, kelle 5 hakkas valutama. Ja siis kirjutas mees, aga ma jõudsin. Ma olin jõudnud just koju eelmiselt sünnitud. Ma olen hullu. Mul ongi siuke tunne, et iga päev kirjutada, et nüüd jälle on. Aga nüüd mul tuleb ka paus ka. No ja siis oligi ja siis Greta ütleb, ei ma ei saa midagi teha, tuli. No tuligi vanni sinna ja siis tegi veel pilti. Greta tegi veel pilti. Jah, ujus selle, siis võttis välja. Siiri, et kuule, et ma raamalt sulle järgi tulla. Ma kuulnud, et ämma on sõits kraavi, et mul ei ole autot. Tema vaatas nii arvas, kõik on mõtlevad siis igaks juhuks vaata. Et kuule, Rauno läheb sulle järgi tulla, kui sulle autot ei ole. Ei ole midagi, ma sõitsin meie autokraavi. Auto on terve. Ja siis läksime, siis rääkis ka kommenteerimisest. Ma saan juba aru, et kõik on vaadanud. Aru, et nagu, mis sina nende pärast muretsed, et naised nagu tegelevad iseendaga. Jah, et nagu tema asi ei ole mõelda, mis teised naised, nagu mina olen ka sellest lahti lasknud, et vaata, siis kui esimest korda sünnitasin, siis olin sellest nagu nii elevil ja veel kui teine oli kodusünnitus, siis nagu siuke tunne, et tahaks kogu maailma naistele tead öelda, mida mina kõike tean, aga siis sa lõpuks nagu saad aru, et see ei ole minu asi, mida nemad teevad ja see ei ole nende asi, mida mina teen, mina lihtsalt nagu jagan. Ja see nagu ma ei olegi see, kes hakkab üritab kõigile nagu kõike seletada, et üritab nagu iseenesest mõistetavaid asju öelda, et näiteks, et jaa, et kui tead, on mingi surmaoht, siis pead tegema seda, ma ei peagi nendest asjadest rääkima, see on ilmselge ju, et nagu haiglad on hädaolukordadeks, nagu siuksed asjad on loogilised, vaata, et ma ei pea nagu neid negatiivseid asju kogu aeg välja tooma, et selles mõttes need sünni
sünni, noh, samamoodi just tuli see raamat välja, ma ei tea, kas sa tead, sellel Merilin Mandelil see, et mis see nimi on, et mis värk nende kehadega on. Ja siis seal on ka nagu, see on siuke hästi tore raamat, tead seda Yes, lapsed on see Merilin Mandel. Pane sinna. Ja siis seal oli nagu, ma toon selle raamatu. Ja siis see oli nii tulemonikule. See on nii suureks kasvanud. Muidugi, Leenu ka suureks kasvanud. Nad on ikka teist nagu erinevad nägu, nad ei ole ühte nägu. Jaa. Nagu mind ei huvitas, et huvitav, kuidas siin on sünnitus, sellepärast, et ma olen otsinud raamatuid, lastele suunatud raamatuid, mis räägiks sünnitusest. Kõik nad on sellised. Emme läheb haiglasse, siis arstid tegelevad temaga ja siis ta tuleb tagasi. Sünnitus on see, vaata. Et nagu tahaks leida raamatut, mis räägib siit näed, et loode saab kehast beebina välja tulla kaht moodi. Kõige tavalisem on, et ta pressitakse välja tupest. See võib aega võtta mitu tundi, aga ka lausa mitu päeva. Noh, selles mõttes võtta nii lihtne on ju. Ja siis, et aga vahel ei ole see üldse ohutu ja siis tehakse sünnituse ajal hoopis keisrilõige, mis tähendab, et raseda alakõhtu tehakse lõige, mille kaudu võtavad arstid beebi välja. Nagu see on kõige neutraalsemalt selgitatud. Siuksed naljakad nüansid, mis on nagu... Aga kodusünnituses siin ei maini. Ei, siin on see. Et mõni tuleb kodus. Näed, siin on isegi sellest vaata, et kirjas, et ükskord kuulsin, kui keegi sünnitab, siis ta samal ajal kakab ja siis ta räägib, et see on väga tavaline. Ja siin oli küll niimoodi, üldiselt saab rase ise aru, kui sünnitegevus pihta hakkab ja ta jõuab kas haiglasse või kellegi appi kutsuda. Et ikkagi on, isegi on, jah. Et ei mainita nagu kodu, aga kellegi appi kutsuda. Kuidas need esimesed reaktsioonid olid, kui nad nägid? No vaata, Mooni, me nagu Mooni oli täiesti siuke nagu marras, vaata, kui see pool null ütle siuke. See oli nii tore seal. Kogu aeg, eks ta tahab niimoodi paitada kogu aeg. Aga mängima. Ja iga kord, kui tema läks, siis Mooni hakkab nutma, ta on nagu nii empaatiline. Nüüd oleme natuke saanud selle, et ta ütleb, et Elsu räägib. Elsu räägib, me ütleme talle, et ta räägib, et ta lihtsalt ei oska muud moodi rääkida. Aga tal oli ikka suur mure alguses kogu aeg. Ja niimoodi ongi öösel see, kui ta seal peale kohta ärkab, siis ma hakkan ju vamput vahetama, siis ta korra nagu õiendab. Ja siis kohe teisest toast tuleb läbi ume. No niimoodi reageerid kohe. Ilusad sinisilmsed olete küll. Mis see on siin nagu ilus? Ilus. Niimoodi. Kuidas sul enda, Helen? Niimoodi. Mul on väga hästi nagu üllatavalt mitte midagi nagu ei ole. Niimoodi, jaa. Eks esimesel päeval oli vaata seda siuke nagu, et kui käisin, natuke tahtsin kõndida, tundub, et nagu vaata, et kui ma nagu õiges koguses nagu kõnnin, siis see teeb nagu head, vaata, et ma ei pikutaks kogu aeg, sest et see liiga palju istumine ja pikutamine kohe nagu hakkab raske, vaata alakehal eriti. See tasakaal peab olema, sa ei tõsta ja ei hakka rabelema ja rassima sinna. Ja tundub, et nagu verd tuleb hästi nagu vähe, võib-olla ma lihtsalt eeldasin rohkem, nagu vaata, noh, ongi mingi see suhtumine, vaata. Ja Aleksandra pani ilusad pildid tegi. Jaa. Me rääkisime tervet teed, ta rääkis oma sünnitustest. Et magama ei jääks seal tee peal. Meil oli sünnituse jutud edasi ja siis tuli pärast välja mul tütar ütles, et kuule Aleksandra, kes minu juures pildistamas. Teine laps sündis 4 novembris minu tütar. Et minul on siin väga luksus, Asso nii ilusti. Joo, nii vaata. Nüüd tuleb 3 kõjone. Jaa, pole väga hullusti alla võtnud. Täitsa 3. Nüüd vaatame, mis ta nüüd siin. 2,9,9. Jah, aga see on täitsa norm praegu. Ma vaatasin ikkagi, et Moonil oli 3,7 midagi ülematu. 3,7 midagi. Ja suksu nagu suurem ikkagi kui Leenu oli. Moonil oli kõik suurem. Moonil oli kõik kaud tõusnud. Jah. Just.
täpselt kes neelatab korralikult, jah. Nüüd hakkas siis krooksutama ka ja. Jaa, et nüüd tuleb silma ka. Ja, siis nüüd ta ikkagi võtab seal seda õhukest vahele ja siis tal, see on nii lühike tee nagu maas ja üles, et nad hakkavad üles loopima seda. Kui ta ikkagi lahvab, panem siis üles ja ta ka niimoodi, aga muidu on need ühte rinda korraga. Üldiselt jah, see kuidagi enam-vähem jääb, ma tunnen kohe ära, mul teine läheb nagu täis ja siis ta jääb ootele. Siis järgmine kord kohe see katsun, saan aru, et ahah, see on see kõik. Sul on see instinktiivne tarkus on sul nii mega, et ma näen vahel ka nagu selliseid emmesid, kes väga nagu raamatu ja kuskilt ainult nii, nad ta nagu üldse ei suuda ennast usaldada. Ja siis nad ei saa niimoodi, lapsed on erinevad. Samamoodi, et sa 3 korda sünnitad, siis saad öelda, et kõik sünnitused on erinevad. Ei ole, ühel naisel ei ole ühtamati sünnitused. Mingid mustrid võivad olla sarnased, aga see on oma nüansid. Jaa, see on juba, ma ise olen nüüd mõelnud paar päevat, et kui nagu ma arvasin, et alguses, et mis saab nii erinevat olla see Mooni sünd ja Elsa sünd, nagu ma ütleks, et nad on nii erinevad, et kõrvalt vaata ilmselt vaatab, et samamoodi oli ju kõik, et hingasid ja tantsisid ja kõik olid väga erinevad ikkagi. Ja see sinu tantsimine, see on ikkagi väga vägev, sa lihtsalt oled tantsinud, see esimene kord samu liigutusi. Enam-vähem, nüüd ma tegin nagu teadlikult, siis ma tunnen, et ma tegin nagu ma ei tea, nüüd ma nagu hästi teadlikult võtsin, et vaata ma ütlesin seal tuhutades, et nüüd ma leidsin asendi. Ma pidin nagu põlved lükkama kokku ja niimoodi põlvedega nagu siuke punkti kuidagi nagu tantsisin kohe. Sul oli ilmselt su vaagnas, oli hea tunne. Jah, et täiesti mul oli siuke konkreetne poos, mis nagu ma tundsin, kuidas see oli nii suur kontrast nagu, et kui ma seisin niisama ja õtsusin, siis oli nagu halvem, aga kohe kui ma panin need põlved ja siis mul oli veel seal koha peal oli see lill, oli seal vaiba peal ja siis ma vaatan niimoodi, et põlvedega lükkasin selle poole ja kuusadega tegin nagu siukest õrna 8 sellist. Ja täiesti nagu mingi võte tuli ja see nagu aitas väga, et nüüd üldse. Ma ütlen alati naistele, et mis on oluline, et sa pead leidma oma strateegia ja see oligi sinu strateegia. Tegelikult seekord nagu mul oli sellist nagu vaimset võitlust, ma ütleks, et oli nagu rohkem tegelikult. Nagu vaata tundus, et võib-olla ei ole, aga oma pealt vaata ma ütlesin, et ma ei tohi lasta neid mõtteid pähe, et tahaks magada. Et tegelikult vaata, juba teed nagu 3. korda seda, see ei ole uus, see ei ole nii nagu, et siuke tunne, et ma olen seda juba teinud nagu, et seekord võiks rutem läbi saada, aga ei tohi seda mõtet nagu pähe lasta. Võtab oma aja. Jah, sest et nagu, kui sa lased selle pähe, et nagu, et tahaks nagu juba aitab küll. Jaa, et ei tohi, aga tuleb nagu jääda sellesse, vaata, siis ongi see, et see keskendumine igal puhul lihtsalt keskendub selle oma poosile ja sellele siis nagu. See aitab tõesti kuidagi seekord juba oli siuke. Jaa, ma ei tea, nähti kuskile, sa oledki autahvlil juba selline, aga et justkui ta isegi õpiks nagu, ma ei tea, ilmselt see jagab teadmiseks seda asju, eks ole, et see on nagu nii tänuväärne, et see seda teeks. Jah, mitu inimest on niimoodi kirjutanud, et see on kõik nii ilus, on tore, mina pole veel julgenud. Ja nagu ütlevadki, et laps on, ei, nagu üldse pole sünnitada julgenud, et laps on nii suur ja et kuidas ta sealt välja mahub ja need hirmud on vaata ja siis ma nagu pole mõtet mul nagu õpetama ka hakata, aga lihtsalt ütlen, et see kõik on niimoodi loodud. Ta ei oleks loodud nagu millega saab 10 kiloseks. Ja isegi vaata, see naine, kes ma nüüd rääkisin 4-8, see oli ka suur. Ja ongi kõik vaagen suur, kõik nagu proportsioonis ja tuleb ka inimesele. Mulle meeldib ka nagu mõelda nii, et ei anta suuremat last, kui sa nagu jaksad sünnitada. Ja see on muidugi need muud tegurid, et see hirm tuleb juurde, et öeldakse sulle, et sul on liiga suur või liiga väike või need asjad annavad, et südik hakkab kohe trikitama. Ja see rikub. See usaldus, see nagu meeletu usaldus. Aga nii tore on nagu neid naisi ka, kes jagavad seda, et kuidas nad nagu, näha ongi, et inimene on optimistlik, et täiesti oli üks naine, kes kirjutas talle öeldud,
su laps on liiga suur, sa ei saa ise ja aga tema on jäänud nagu näha on, et ta nagu ikkagi muretseb selle pärast, mida nad räägivad, aga et ta ikkagi nagu hoiab sellest viimasest optimismist kinni. Jah, et tegelikult on nagu, ma ei mäleta, mis ta nagu, no midagi ikka ütles, et oli nagu ebameeldiv, aga et tegelikult nagu ma nagu kiitsin teda, et see on nii tore, et see suhtumine ikkagi nagu... Ja, see on äärmiselt oluline. Ja vaata samas nagu alandlikus elu eest ka peab olema, et kui ongi vaja abi, mingit abi. Mina seekord seda nagu õppisin hästi, et ma olin, vaata ma ütlesin teile ka juba ammu, et ma olin alguses lukus, raseduse alguses, et nii, keegi ei näpi mind. Keegi ei ütle mulle mitte midagi, et see hirm eelmisest korrast vaata. See ongi see, et see eelmine lugu kasvatas sind. Ja nüüd nagu ma sellepärast vaata, mul ongi siuke see teooria, et see rasedus vaata peabki olema nii pikk ja see sünnitus peab ka olema täpselt nii raske nagu ta on, sest et sa teed need protsessid läbi. Mõtle, kui ma oleks raseduse alguses olin siuke jõujõnn mingi oma põhimõtetega vaata. Ja kui ma oleks 6 aja pärast sünnitanud, ma oleks jäänud nende juurde, ma oleks võib-olla ka mingi... Ärge tulge keegi. Jah, et oleks nagu, aga tegelikult nüüd, kui oli raseduse lõpp, siis ma nii nagu, või nii, see nagu vajasin, et sa tuleksid vaata ja see oli nagu, et... Ja no vaat nad elu mängis vingerdussi, võta ütles muidu talle kahju, ta jäi sest ilust ilma. Vaata, me alati naudime ka seda ilu ja kõike seda nagu kompleksi. Temal olid teised asjad, aga lihtsalt elu oli selline. Ja kui mul ei oleks, ma ei tea, mis siis ma oleks võib-olla siis, kui sa oleks sünnitanud, kui ma ei oleks saanud autot koha. Et lihtsalt oleks olnud aga kõik läks nii nagu pidi. Ja samas, et sina nagu naisena, tegelikult sa ei vaja kedagi meist, kasvatajasid. See tegi kindlasti kergemaks, ei pea olema. See turvatunne oli lihtsalt taustal, et siin on olemas. Aga tegelikult sa vajasid ainult kasvataja. See ei ole see, et minul on kergem, ma lihtsalt nagu vaimselt olen valmis nagu väga palju tööd tegema selle nimel, et ma nagu võitleks nende asjadega, et mul peas ikka tekkisid need, et noh, et tegelikult ei taha nagu üksi olla. Et nagu hakkas see tekkima, et oi, aga kui me oleme üksi, siis sünnitus on nii tõsine. Nagu mõtlesin, et see nagu aitab nii palju kaasa, vaata, kui sa oled siin. Muidu ma oleksin niimoodi, ma ei tea, oleksin vaikselt niimoodi, me ei ole ka Assaga siuksed, et me mingi pläkutame kogu aeg, vaata, me oleme siuksed üsna vaiksed ja rahulikud ja siis ilmselt olekski, et Assa istub kuskilt, mingi haudvaikus. Andra kuskil lõpsib, eks ole. Jah, et kui teda ka veel poleks olnud, on ju. Eks see muidugi ongi, et inimestel on kõik toovad nagu oma energia sinna ruumi, kus peaks olema. Ja meil Gretaga tegelikult kuidagi nagu klapib kõik see asi. Me nagu tasakaalustame teineteist. Näiteks, et Gretal on siuke nagu jõulisem, hea jõuline, ta hoiab ruumi väga hästi. Ja mul on oma roll. Et noh, eks see ongi see, miks nagu naised nagu tahavad neid koos. See on nagu siin tajunud ja... Leenu, kuidas pikuti sinu siin pool? Ma pean väga üleval, tahaks tuttu minna. Leenu lõpetas juba kohe aastat ära. Aga Mooni magab. Jah, aga no nii oli. See oli sinu lugu nüüd selle korra lugu ja seiklus oli. See tundub juba nagu nii ammu vaata. Jah, nii palju asju on juba juhtunud. See nädal on alati need sünnitusjärgsed päevad on nagu mega nagu sündmuste rohked või emotsioonide rohked. Samas nagu justkui ei toimuks mitte midagi, aga see nagu... Aga ikkagi toimub. Kas on käinud vaatama seda ema ja... Mu ema ainult on käinud, ta ei ole ju keegi. Et Leenul oli siin ja eile ka sünnikava ka meil ka keegi. Leenu sai vanemaks juba. Kui vana sa oled nüüd lennukene siis? Ongi särk seljas ja sokid jalas ja... Liplikad. Liplikad on seal peal või? Mis sa nad sokid ära võtad? Ma vahetun telefoniksi. Ma olen nüüd sokid sahtlisse või?
mis nende lumikellukestega siis on, et juba raseduse ajal ma otsisin internetist kunsti, mis kuidagi lihtsalt on ilus vaadata ja sümboliseeriks kuidagi seda Elsi, tema tulekut, tema tervitamist, seda kõike, et ja lisaks, et kui ma niimoodi Instagrami panin selle pildi, et ta tuli, siis seal oli selline, ma valisin välja sellise pildi, kus oli väike mingi haldjake, oli linnupesas ja siis see tihane oli seal kõrval oksal, et tihase pessa oli kukkunud väike haldjake. Ja ma valisin küll lõpuks selle, aga tegelikult kogu aeg kõnetas mind üks pilt sellest, mis on see ametlik haldjate raamat, sellised vanaaegsed haldjate pildid, et igal aastaajal, igal mingil lillel ja kõigel on oma haldjad. Et kui Mooni sündis, siis ma ka lisasin tema selleks nii-öelda teavituspildiks või kuidagi teda esindavaks pildiks ilmselgelt Mooni haldja, kes ongi siis nii-öelda see ametlik Mooni haldjas. Ja Elsu puhul kõnetas mind see lumikellukeste haldjas. Aga lõpuks ma ikka ei valinud teda, ma ei tea, kuidagi see konkreetne pilt vist tundus, et ma ei tea, ühesõnaga ma jäin võib-olla liiga palju mõtlema sellele, et see on liiga ilmselge valik. Aga kui sellel Elsu, nüüd tagantjärgi nagu mõtlesin, et Elsu sünnipäeval tuli tagasi maha lumi, kuigi kevad oli meil justkui käes. Ehk siis ta tuli koos lumega, lumikelluke. Lumikelluke inglise keeles on snowdrop, nagu lume kukkumine. Ja siis ma tulingi selle peale, et Elsi lill on lumikelluke, et kuidagi mulle meeldib selliseid sümboleid ja tähendusi ja asju otsida, et ma ei tea, see on võluv ja kuidagi tore. Ja Leenu lill on alati olnud karikakar ja Mooni lill on ilmselgelt moon. Nii et meil on ka selge, et Elsi lill on lumikelluke. Ja kuidas ma selle peale täpselt nüüd tulin, oli see, et vist täna hommikul ma nägin pilti linnust nimega, kelle hüüdnimi on lumehaldjas. See on üks Jaapani linnuke, selline väike valge armas pallike. Ja ma nägin seda lindu ja ma vaatasin, et on täpselt Elsi näoga. Et see üks foto, mis on Elsist, kus ta on korvi sees ja vaatab kaamerasse. See on täpselt sama näoga, nagu see lind on. Ja siis ma vaatasin, et ta nimi on lumehaldjas. Lumikellukese haldjas. Ja see kõik kuidagi jõudis minuni. Nii et nii tore on see sümbol meil. Et Elsike on meil lumikellukese haldjas. Tere päike! Ma tulin õue sind vaatama. Päris karge on jah, aga nii ilus. Els tudub ja Ossa paneb tüdrukud ka riidesse seal. Tulevad ka minuga jalutama. Ega siin pikka pidu pole, aga mul ei olegi pikka pidu vaja. Aga võt, nii hästi meil siin lähebki ja